C'est lui qui a juré. C'est lui qui a dit, un seul jour ne sera pas ajouté à la durée de la transition. S'il respecte, tant mieux pour lui. S'il ne respecte pas, tant mieux pour lui. Je n'ai pas de commentaire à faire sur le discours qu'il va prononcer. Vive, c'est l'ensemble des partis politiques, c'est l'ensemble des associations, c'est l'ensemble des ONG, c'est l'ensemble des syndicats et des sociétés civiles. Donc c'est toute la composante nationale du pays regroupée en une grande organisation qu'on appelle les forces vives. Donc quand elle parle, c'est le peuple de Guinée qui parle. Et les engagements, les déclarations des forces vives doivent être considérées comme les déclarations du peuple de Guinée. Sur ce, vous connaissez tous la transition qui a commencé le 5 septembre et qui doit normalement prendre fin le 31 décembre. Cette durée-là, elle a été définie par la CEDEAO et par la junte militaire au pouvoir. Puisque elle n'a pas considéré les plus grandes formations politiques qui ont l'électorat national du pays, et la transition, c'est pour préparer une élection. Les acteurs qui sont intéressés aux élections, c'est les grands partis politiques. Bonsoir les amis, Fodéya Diallo, Fodéya Image. En fof meɗen en nanii o vieux-jo ko yewti kon. Si tawii ko kanko ɗoo ƴettuno engagement, yo respecte parole makko on, o organise élection ji ɗin, o jonnita droit ɗon, laamu ngun Lagine ɓutta. Parce que si ɓe waɗi tout possible, empêchugol pullo yo laamu, waawataa marsirde non. Et pourtant, ko ɓe woni waɗirde ɗum ɗo fuu, ɗi sardu marduuji ɗi ɓe woni ƴettude ɗo fuu, koye meltankoye meltankoye ɗi ɓe woni waɗde ɗo fuu, ɗe otooje sortie d'usine ɗe ɓe woni ƴettude ɗo, ɓe jonna ɗum population e sage ɓe ɗum ana kirti kartare. Ɓe yaltata. Honorable Cellou Baldé wi'i, Lagine no jiiɓinini haa feƴƴiti keerol. Donc, oto yeggutude ko feggiɗon non, annditon ko yanuɗon non. Ɓen ɓe wonɗon yawaade ɗon, ko ɓen waɗi haa jooɗiɗon. Parce que nde waɗɗon coup d'État, on arno fattini ɗon ɓaawo amen, min soutenir on, min jogitoraaki on fii kon soosooɓe, min jogitoraaki on fii kon maninkaaɓe, min jogitoraaki on fii kon kisiiɓe, min jogitoraaki on fuu si wonaa fii neene gooto yaagol, parce que on sorti leydi ndin e tampere. Parce que tan Alpha, 11 ans makko, jama on ɓittino haa wasi tawi ko feetere wonaa e amen on. Hannde non, Alla waɗi on waɗi coup d'État, on sorti leydi ndin e tampereeji gono ton. A waɗi ko waawuɗaa ko, a golli laawi seeɗa. Accitu laamu ngun, jonnita droit ɗo. Kono ɓee ɓe wonɓe ma puusude ɗo yo yahu, ya laamu, ya laamu, ɓen na yiɗuɓe ma no ɗum ko goo. Ɗin mun ɗum, ɓe yiɗiraali ma ko tawata ko fii ya yaltu, ko fii ya ukko tun. Hiɗon anndi affaire politique no hulɓini haa feƴƴiti keerol. Affaire politique ko ya wattan hila, parce que min si ko min ɗo, no, si ko min waɗi coup d'État, mi accitayno laamu ngu, mi yaha mi waɗa formation au moins, mi ara mi tatini on, si mi faala wonde candidat. Gooto haɗataa lan wonugol candidat parce que ka leydi am. Mo kala no waawi créer des partis politiques. Kono miijitee leydi, piiro accee leydi o piiji ɗiɗi. Soit population heɓii ko golla, ñande fini ɓe tun no woodi ko ɓe hirni. Internet on no accita. Laawi ɗin, immiiɗo o problème si waɗi e Fuutaari ndi, maa ɗum Haute Guinée ndi, maa Basse Côte ndi, a ƴettay to tun kupa yaha billet d'avion, billet oto ma on yaha. Ko ɗum ɓuri fotude e leydi. Mais leydi ka réseau alaa, leydi ka courant alaa, leydi ko laawi alaa, leydi ko tawata ndin leydi ɗon sécurité alaa, na hala fere non goɗɗo wo réclame ɗon droit muɗum. Wanaa ni de, a ari a inni, aucun Guinéen ne doit mourir pour la politique parce que on a mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. C'est-à-dire, on a oublié notre dignité. Donc, si tawi a ari a effaci ɗum ɗon, a inni tu vas l'instrumentaliser la justice, a ƴetti hannde a instrumentaliser justice on, hannde jullere maɓɓe ne woni justice on, ɓe jooɗi e hoore mayre, ɓe wadde kala ko ɓe faala. Ko ɗum ɓee ɗoo, ɓe buusaali taw hay nokku. Kala yaltuɗo inni vive Général Mamadi Doumbouya, kala yaltuɗo inni vive Bah Oury, maa ɗum vive Ousmane Gawal, maa ɗum vive Amara Camara, maa ɗum yaaduɓe e maɓɓe ton, ɓen ɓe lannino heɓude ko ɓe heɓata kon. Ko ɓee non wonɓe iwde ɗoo yaha ton, ko ɓen woni mari problème. Parce que ɓen, Yo Alla dandu ɓe. Sinaa ɗun, si Alla dandaali ɓe, ɓe niisanay ɗun. Haray woni iwi aduna hewtaali laakara. Anndi sa maayi a hewtoytaa laakara juste. Ko ngurndan barzaku hattata. Donc ko ɗun mi innata, waɗoowo huunde o yo réfléchir moƴƴa ko waɗata kon. Parce que a heɓay anndeeji goo no ton, jentite moƴƴa ɗi vidéoji, anndon Mamadi Doumbouya ko haaɗi haa jooni o annonce candidature makko on, ko parce que mo felliti so annonce candidature makko, masiibo waɗa e nder leydi ndin. Fii honɗun? Parce que himo anndi tigi rigi no laaɓani Mamadi feeta o haangaaka jinnateenga mo. Ko wonɓe mo ɓen puusude, ko ɓen woni feetuɓe ɓen, ko ɓen woni haangaaɓe, ko ɓen woni alaa ko alaa waɗde. Fii honɗun? An, goɗɗo e huɗo ara an bonna ko wuri kon inna mo, non, hiɗa waawi waɗde ɓuri ɗun non. Honno e piiji ni? Parce que l'histoire on ko no anndi, ton sikkiɗo on fenay ɗo piiji gon ton. Histoire fop no anndi. Donc, restons mobilisés pour le grand combat qui nous attend. Parce que en yi'ii ko fewndii kon. Si ɓe sikki ɓe organiser élection, ɓe wujja jamaa on, ɓe waɗa ko ɓe faala, ɓe niisanay ɗun. Ɗii recensement ji non, mi alaa wolde fii majje, kono on niisanoya ko onon ɓe recensiɓe on. Mi alaa situde. Mi yi'ii ton fop recensike, kono si min si ɗun haɗii lan wongol Guinée, de kam wonataa Guinée. Si ɗun haɗii lan howtugol la Guinée, haɗataa lan howtugol la Guinée. Si ɗun haɗii lan dogingol oto an, haɗay lan. Si ɗun haɗii lan voyage gol, yo haɗan. À très bientôt, Fodé Image Diallo. En tout cas, fop no conseil de petit on kun. Min ne mo petit parce que kala mo respectata parole makko, min ko booboro yeeso no. Donc, Mamadi, il est petit devant moi. Ça, c'est clair et net. Min, mi respecte parole on. Mi juulay, mi janngay. Mi warataa goɗɗo, mi yennataa goɗɗo. Kono kala fenoowo, yennoowo, si o yennii lan, si metti lan, mi yottoto, si mettaa lan, mi jokka saaji. Parce que tagaaɗo kala yenete. So on sikki non on aray fenon e hoore amen, itton goonga amen kan, innon ko onon wondi e goonga, peuple de Guinée fof no wontiri e ɓaawo mum. Samedi on ɗo are ɗo, ɗon habba Belgique. Si ɓe sikki ɗo, ɓe ari, ɓe aray ɗo, ɓe manipula jamaa on ko hoore, ko fenaande jokkuɗon. Samedi ɗo jamaa on habba Belgique, ɓe fop maɓɓe.